Вулавӑшсем паян кӗнекепе тивӗҫтерекен вырӑн ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра, вӗренӳре, ӗҫре кирлӗ мӗнпур информацие тупма пулӑшакан, пӗлӗве ӳстерме май паракан центрта. Ялсемпе хуласенчи культура вучахӗсенче тӑрӑшакансемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Пухӑвӗн Федераци Канашӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров тӗл пулчӗҫ. Наци вулавӑшӗнче ҫакӑн пек пысӑк улшӑнусем пулса иртессе маларах никам та шутлама пултарайман, палӑртать Николай Федоров. Реконструкци ӗҫӗсем кунта 14 ҫул каяллах пуҫланнӑ. Ӗҫе пуҫарса яраканӗсенчен пӗри шӑпах вӑл вӑхӑтра республика Президенчӗ пулнӑ Николай Федоров. 2021 ҫулта наци вулавӑшӗ 150 ҫулхи юбилейне уявлама хатӗрленет. Интернет тапхӑрӗнче те ҫынсене илӗртекен вырӑн ку. Пуян кун-ҫуллӑ библиотекӑна кунсерен 550 ытла ҫын килсе ҫӳрет. Пӗр пинӗшӗ вара библиотека сайчӗ урлӑ кирлӗ материал тупать. Ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисене те халӗ электрон мелӗпе вулама пулать. Вулама ҫеҫ мар, кӗнекесене итлеме те май пур. Республикӑри ытти вулавӑшсене те паян компьютер хатӗрӗсемпе, видеоаппаратурӑпа, электрон кӑларӑмӗсемпе тивӗҫтернӗ. Кӗнекепе кӑсӑклантарма халӑха йывӑр мар. Майсем ҫителӗклӗ, ӗҫлеме кӑна ӳркенмелле мар теҫҫӗ библиотекарьсем. Ҫамрӑк ӑрӑва кӗнеке енне илӗртмелли тӗрлӗ мелсем шыраҫҫӗ. Пирӗн Муркаш районӗнче вулавӑшсене ҫынсем ҫӳресех тӑраҫҫӗ, вулама юратаҫҫӗ, чӑваш кӗнекисене, паллах, ыйтаҫҫӗ. Ача-пӑчасем те ҫӳреҫҫӗ, аслисем те вулама юратаҫҫӗ. Халӗ пирӗн район библиотекисенче нумай кӗнекесем килсе тӑраҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшнипеле ҫӗнӗ компьютерсем илсе панӑ тата портал государственных услуг тетпӗр. Пирӗн библиотекӑсенче ҫак порталпа усӑ курма вӗрентеҫҫӗ. Интереслӗ мероприятисем вулавӑшсенче иртеҫҫӗ. Писательсемпе паллаштаратпӑр, ҫӗнӗ кӗнекесемпе презентацисем ирттеретпӗр. Олег Николаев вулавӑшсем самана таппинчен юлмасӑр лайӑх аталанса пынине палӑртрӗ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑлав иртӗ. Вулавӑш ӗҫченӗсем унти ҫӗнӗлӗхсене те тишкерчӗҫ. Тӗп саккунра ӗҫе хисеплесси, тӑван чӗлхене упраса хӑварасси тата ытти пирки те пӗлтерӗшлӗ тӳрлетӳсем пулӗҫ. Вулавӑшсене модернизацилеме республикӑра ятарлӑ программа йышӑнмаллине те асӑнчӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.